Selama masih ada penjajah di muka bumi ini, selama itu pula pahlawan-pahlawan bangsa akan bertumbuhan. Berani lu? Ji, berani tangkis? Macem-macem lu. Kenalin nih, si Nasir. Ayo, Pok, bantuin gotong dia nih, Pok. Duh, juara sih tembele jasa. Ampun dah gua mah. Ini gimana, Pok? Yang orang dia pingsan. Nih begini aja, Pak, nyari daun bebadotan buat mopol dia. Yaudah deh, saya nyari dulu dah. Yaudah. Waduh, nih juara tembelean jasa ini mah. Aduh, nih bocah tembelean jasa. Sama si Nasir aja dia kalah. Aduh, belajar ilmu di mana kali? Nih, Pok, daun bebadotannya. Iya. Pok, nih daun. Popolin tuh kayak yang benjol dia ya. Saya mau pulang dulu, mau nyabut ubi buat laki saya ngopi, belum ngopi dia. Ya, Pak. Iya dah. Apanya yang mau dipopol, nggak ada yang benjol. Tapi dilihat-lihat ganteng juga nih orang. Polia, ini apa yang mau dipopol, nggak ada yang benjol? Perutnya, yang dipopol kan perutnya wis ditonjok. Oh iya ya. Jih. Polia, ini mah bukannya benjol. Ini mah pusernya bodong. Mana bedaki lagi. Jaelah, atuh sumpel aja itu bodongnya. Receh aja. Lo orang cepet-cepet ah, tanda tangan kowe. Waduh, Pe, gua jangan dipaksa tanda tangan, Pe. Sawah gua semena-menanya, Pe. Ntar anak gua mau makan apa, Pe? Jangan dulu, Pe. Gua nggak ada urusan. Lu kudunya harus tanda tangan di sini. Waduh, jangan, Pe. Gua nggak bisa, Pe, tanda tangan, Pe. Waduh, gua pusing, Kalau Pe, lu nggak Pe. tanda tangan, ntar gua suruh tenteng gua buat ngurusin. Aduh, jangan, Pe. Jangan, Pe. Kasihan sama anak saya, Pe. Waduh, Pe, gua nggak bisa, Pe, begitu, Pe. Ini tanah semena-menanya gua, Pe. Jangan, Pe. Gua nggak bisa kemana-mana kalau tanah ini dipaksa. Gua nggak ada urusan sama itu, gua nggak ada urusan. Aduh. Gua hari ini harus tanda tangan kowe. Aduh, jangan, Pe. Jangan begitu, Pe. Jangan dipaksa. Gua mau nggak mau tahu. Oh, tentang Pe. Urusin nih orang tanah nih. Susah diatur nih orang nih. Suruh tanda tangan susah kali. Jangan, Pe. Gua mau pergi dulu. Aduh, Pak Cinteng, jangan Pak Cinteng. Saya nggak mau dipaksa Pak Cinteng. Lu tanda tangan kagak nih? Lu nggak ngeliat tuh golok si Riman? Lu mau milih kanan apa kiri nih? Kalau kanan nih rumah sakit nih. Kalau kere nih kuburan nih. Apa gua dupak lu? Jangan Pak Cinteng, jangan dipaksa tanda tangan saya. Saya kagak mau Pak Cinteng, tanah semena-menanya ini Pak Cinteng. Kemarin aja pun jamu saya udah digerogotin aja, no, dicolongin mulu nama Sermon si Nasir. Masa tanah semena-menanya dipaksa-paksa Pak Cinteng, jangan Pak Cinteng. Ono kasihan Pak Cinteng, anak saya yang perawan ntar Pak Cinteng. Hah? Lu punya anak perawan? Bener, lu punya anak perawan? Bener Pak Cinteng, saya punya anak perawan, bener. Emang Pak Cinteng mau Pak Cinteng? Lah, atuh mau empuan mah. Lu mau nggak Juki? Empuan, empuan. Mau empuan mah gua juga. Udah cepet panggil. Bener panggil. Mau Pak Cinteng? Mau, udah bener ya. Panggil. Aduh. Bentar Pak Cinteng. Aduh. Nong, Sapna. Sini Nong. Iya, Be. Sini Nong. Apa, Be? Wah, astagfirullahaladzim. Ya Allah. Seh, atuh ini mah bukan anak perawan, gilingan padi. Tadi Pak Cinteng mau katanya Pak Cinteng. Itu mah bukan anak perawan, itu pemain Smackdown. Ini anak perawan saya Pak Cinteng atu-atunya ini. Betul dah tuh. Gua gak demen dah sama anak perawan lu, gua gak mau tahu lu harus tanda tangan nih. Di, jangan Pak Cinteng, jangan. Tanda tangan kagak? Gua gak mau tahu dah, lu harus tanda tangan. Udah awas gue gembat nih. Lu tanda tangan kagak lu? Tanda tangan kagak lu? Asik lu. Asik lu. Asik lu. Aduh, Babe, udah. Dah, dapet dah tanda tangan. Tadi lama lu. Aduh, ma. Aduh, muka gua aduh. Betong, sini. Ya, Pak. Duduk situ. Ya. Nih, sekarang lu kan udah waras, udah sehat, jurus lu juga udah mendingan. Dah, sekarang lu boleh dah pergi. Ci, ini kita diusir, Pok. Ci, gua bukannya ngusir. Emang lu selamanya mau numpang di gua. Atuh iya, di sini juga cuma ngabisin beras doang. Oh gitu, ya udah Pak. Kita pamit dah dari mari ya. Sebelumnya kita bilang makasih nih. Waktu kita sakit dirawat, diajarin juga tuh tadi jurus. Ya, makasih Po ya. Ya, lu jangan tersinggung ya. Ya, makasih nih sama Po ini ya. Woi, buntelan ketinggalan. Mana bau asam lagi. Oh ya, Pak. Makasih Po ya. Wush, ayo Be, ikut oe Be. Bape, kambing saya yang dibawa. Kenapa bang? No, kambing kita dibawa sama Baba Longseng. Gini ngelancong amat tuh, Baba Longseng. Gua anak kecil nggak usah campur urusan oe. Ini kami oe mau bawa pulang. Wepe, jangan kambing si Minang-Minangnya. Wepe, jangan. Wepe, di kambing si Minang-Minangnya. Woi, Pe. Mau dikemanain tuh kambing bocah? Lu anak muda siapa? Ikut campur urusan oe. Lu minggir. Gue mau lewat. Lu lepas nggak tuh kambing? Aduh, sakit ini. Binteng! Hei, berani-beranian lu ikutin majikan gua lu. Lu bosen makan nasi lu? Aduh, bagus lu datang santai. Kemari bantu noe. Kemari. Berani-beranian lu bocah. Nggak tahu gua lu. Nih, centengnya Baba Longseng. Berdua nih. Nggak tahu gua lu. Nih, Siriman, jawara bebulak yang punya golok setan. Nih. Lu mau punya golok setan kek, golok memedi kek. Sebodoh los, gua nggak peduli. Engkrek jasa lu bocah lu. Nggak mau ngeliat matahari pagi lu. Juk, hajar juk. Songong emang lu jawara bau kencur. Aduh, aduh, Maaf. Aduh, lo canteng nggak bisa nolongin gue lo. Waduh, otek kagak tuh leher bempe. Wah, berani-beranian nih bocah nih. Gua hajar juga nih. Wih, kan lu ngeles. Wih, aduh, samaan gua. Woi, Juki, tolongin gua nih, aduh. Kayak jasa lu, golok doang gede. Begitu doang lo kemampuan lu pade. Lu kenapa golok gue yang disalahin? Lu lagi nggak ada kemampuannya lu. Udah, gue ngabisin anak. Lu lawan tuh. Ikan hiu makan tomat. Lu pulang dah daripada ntar gue babat. Lu mau babat gue yang mana? Yang ini? Apa yang ini? Beli minyak, beli es kemong, banyak omong. Aduh. Waduh, si Juki nyungsep. Aduh, canteng gua kabul. Aduh, yang ini kalah, yang itu kabul. Pusing ala gua, aduh. Aduh, ampun anak muda. Ampun, nggak lagi dah. Nggak lagi, ampun anak muda.